Se gorngv nyei maengc ih hnoi benx nqa'haav laai nyei hnoi orqc, maaih yietc norm qangx yietc nzunc hnangv orqc, yie oix douc taux norm hoc-dauh. Weic zuqc norm hoc-dauh naaiv ndongc naaiv jienv bun taux mbuo orqc. Ih hnoi nyei hoc-dauh orqc, maiv nyaiv kuv fienx. Lomaa Sou da'1 zaang 16 yiemc mingh taux 17 yiemc. Yie doqc naaic ndaangc liuz, aav dangh aengx doqc Lomaa Sou da'1 zaang da'1 yiemc mingh taux da'7 yiemc. Hnangv nor mbuo juangc jienv koi Ging-Sou daaih. Mbuo yiem naaiv wuov deix orqc, mbuo mangc jienv gu'nguaaic fangx linh, yie doqc mbuo mangc jienv Ging-Sou. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou deix mbuo koi daaih caux jienv mangc orqc, mbuo mv haih doqc wuov deix mbuo yaac koi mbuo m'normh daaih caux jienv muangx. Lomaa Sou da'1 zaang 16 yiemc mingh taux 17 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, naaiv Baulo gorngv nyei waac, Yie zungv maiv nyaiv kuv fienx, weic zuqc naaiv kuv fienx se Tin-Hungh nyei domh qaqv haih njoux yietc zungv sienx nyei mienh, njoux Yiutai Mienh ndaangc, nqa'haav cingx taux fingx-fingx Janx, mbuo se yietc fingx njoux taux. Naaiv kuv fienx biux mengh Tin-Hungh hnangv haaix nor bun mienh caux ninh horpc hnyouv, se yiem gorn oix zuqc sienx, yaac sienx taux setv mueiz. Hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv nor, Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh ziouc caux Tin-Hungh horpc hnyouv, wuov dauh duqv ziangh jienv. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, aav dangh mbuo aengx mangc muonc deix Ging-Sou orqc. Zaangc Diex, kuv fienx nyei gorn se yiem Tin-Hungh daaih. Yie mbuo buatc cing nyei yaac hiuv duqv dingc, yie mbuo sienx nyei kuv fienx gengh maaih gorn-buonv, maaih gorn-ndoqv nyei kuv fienx. Yie mbuo sienx nyei kuv fienx se gorngv taux Yesu douz benx dauh baamh mienh hnangv yie mbuo baaux nyei ziex diuh nzung. Mv daaih hnangv kuv fienx gorngv taux Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Yesu hnangv nor daic weic yie mbuo nyei zuiz, weic bun yie mbuo haih duqv ziangh. Yesu daic liuz aengx nangh daaih. Naaiv se bun cing gorngv Zaangc Diex horpc hnyouv ninh zoux nyei. Kuv fienx maaih domh qaqv haih njoux taux sienx ninh nyei mienh, Zaangc Diex. Yie mbuo sienx nyei mienh oix zuqc sienx jienv mingh, Zaangc Diex. Yie mbuo ganh nyei maengc zoux zorng-zengx gorngv kuv fienx hnangv haaix nor mingh taux lungh ndiev, bun gormx lungh ndiev, weic zuqc kuv fienx mv daan jiez gorn njoux taux Yiutai Mienh, taux fingx-fingx Janx. Yie mbuo se benx yietc fingx duqv zipv Ziouv nyei njoux en, Ziouv nyei kuv fienx. Laengz zingh Ziouv nyei njoux en, laengz zingh Ziouv nyei kuv fienx bun taux yie mbuo nyei maengc. Laengz zingh Njoux Ziouv Yesu Giduc, Zaangc Diex, bun yie mbuo gengh a'hneiv nyei zipv kuv fienx. Mv daan gorngv a'hneiv taux kuv fienx, a'hneiv nyei zipv kuv fienx, yaac a'hneiv nyei douc kuv fienx, Zaangc Diex. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng, longc Ziouv nyei waac njaaux. Mv daan hnangv, longc Ziouv nyei waac zoux gong yiem ih hnoi haiz nyei mienh, Zaangc Diex, bun ninh mbuo m'normh duqv haiz, bun Singx Lingh haih dorh liuz yiem ninh mbuo m'normh haiz njiec taux ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo hiuv duqv kuv fienx nyei qaqv yiem ninh mbuo nyei maengc. Tov Ziouv bun yie mbuo mouz laanh mienh haih bieqc hnyouv kuv fienx nyei jaax-zinh, haih bieqc hnyouv kuv fienx nyei eix leiz yiem yie mbuo nyei maengc oc, Zaangc Diex. Lengc jeiv nyei Ging-Sou nyei kuv fienx. Weic naaiv yie daux gaux yiem Yesu Giduc nyei mbuox, bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox, weic Yesu Giduc nyei mbuox yaac dengv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Kuv fienx oc, mbuo gorngv taux kuv fienx se haaix nyungc? Kuv fienx oc, lengc jeiv Ging-Sou gorngv taux kuv fienx naaic haaix nyungc? Se gorngv oc, mbuo douc dorngc kuv fienx oc, Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh douc dorngc kuv fienx nor benx jaav nyei douc waac mienh. Weic naaiv douc nyei mienh oix zuqc hiuv dingc, oix zuqc sienx kuv fienx. Sienx nyei mienh oix zuqc hiuv duqv ninh mbuo sienx nyei kuv fienx. Se gorngv ninh mbuo mv sienx nyei kuv fienx oc, ninh mbuo sienx maiv lamh longc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv. Ging-Sou gorngv kuv fienx se Yesu njoux zuiz-mienh. Kuv fienx hnangv nor, Yesu daaih njoux zuiz-mienh, baamh mienh weic daauv doix mienh baamz zuiz, weic Aa^ndam caux Haawaa baamz zuiz. Zuiz oc, mbuo buatc taux fiem-fingx, zuiz nyei juoqc setv yiem daauh doix mienh, yiem nziaamv-fei njiec jienv mingh. Zuiz haaix nyungc bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maaih zuiz? Buatc mbuo zuqc daic. Zuiz nyei gong-zinh bun mbuo zuqc daic. Mbuo buatc mienh daic, mbuo hiuv duqv zuiz nyei gong-zinh oc. Ih jaax hnoi naaic mbuo hiuv duqv naaic hnangv nor nyei. Wuov nzunc hnoi zuiz njiec taux doix-doix mienh, zuiz njiec taux mouz laanh mienh. Zuiz nyei gong-zinh bun mbuo mouz laanh mienh zuqc daic. Tin-Hungh dingc ziangx bun mbuo zuqc daic. Tin-Hungh singx Dorn doz benx dauh baamh mienh. Daauv doix mienh baamz liuz zuiz, Tin-Hungh laengz jienv gorngv ninh oix bun ninh Dorn daaih njoux mbuo. Tin-Hungh singx Dorn doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh daic weic zuoqc zuiz-mienh. Ninh ginv, ninh heuc, ninh njoux mbuo sienx ninh yaac muangx ninh nyei waac. Weic naaiv jienv gorngv kuv fienx se dongh naaic aqv. Mv baac yiem wuov Lomaa Sou da'1 zaang da'1 yiemc mingh taux da'7 yiemc, ih hnoi mbuo buatc taux kuv fienx nyei eix leiz. Mbuo buatc cing nyei oc, zoux haaix nyungc Baulo ninh mv nyaiv kuv fienx. Zorqv mbuo maaih Ging-Sou nor mbuo koi mingh oc. Lomaa Sou da'1 zaang da'1 yiemc mingh taux da'7 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Yie, Baulo, zoux Yesu Giduc nyei bou. Tin-Hungh ginv yie daaih zoux gong-zoh yaac paaiv yie zunh ninh nyei kuv fienx. Naaiv kuv fienx zinh ndaangc Tin-Hungh laengz liuz aqv, yaac longc ninh nyei zuangx douc waac mienh fiev jienv wuov Ging-Sou. Kuv fienx gorngv ninh nyei Dorn, mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc, cuotv seix daaih benx dauh baamh mienh, zoux Ndaawitv nyei zeiv-fun. Cing-nzengc nyei Singx Lingh yaac bun cing ninh zoux Tin-Hungh nyei Dorn, weic zuqc ninh daic mingh, Tin-Hungh longc domh qaqv bun ninh aengx nangh daaih. Tin-Hungh longc ninh ceix en bun yie mbuo zoux gong-zoh weic ninh nyei mengh dorh maanc fingx mienh sienx yaac muangx ninh nyei waac. Liemh meih mbuo Lomaa Zingh nyei mienh, Tin-Hungh yaac heuc daaih benx Yesu Giduc nyei mienh mi'aqv. Yie ziouc fiev fienx bun meih mbuo yiem Lomaa Zingh nyei zuangx mienh, dongh Tin-Hungh hnamv nyei yaac heuc daaih benx ninh nyei mienh wuov deix. Tov mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh caux Ziouv Yesu Giduc ceix en ceix baengh orn bun meih mbuo. Mbuo oix juangc jienv mangc muonc nyei oc, yietc yiemc yietc yiemc, yietc jouh yietc joux, mv deix siec yiemc Ging-Sou gorngv taux kuv fienx se haaix nyungc. Liuz zoux haaix nyungc Baulo ninh mv nyaiv kuv fienx? Weic zuqc ih jaax maaih mienh camv nyei oc, ninh mbuo nyaiv kuv fienx. Weic zuqc ninh mbuo nzauh jienv mienh mv oix muangx kuv fienx, ninh mbuo mv douc kuv fienx. Ninh mbuo nyaiv taux kuv fienx, nyaiv taux ninh mbuo sienx nyei. Weic naaiv oc, mbuo mangc taux yietc yiemc yietc yiemc mangc jienv mingh. Da'yietv yiemc mbuo mangc taux kuv fienx nyei gorn. Kuv fienx nyei gorn, Lomaa Sou da'1 zaang da'1 yiemc ninh gorngv, Yie, Baulo, zoux Yesu Giduc nyei bou. Tin-Hungh ginv yie daaih zoux gong-zoh, yaac paaiv yie zunh ninh nyei kuv fienx. Mbuo buatc taux da'yietv yiemc Ging-Sou buatc taux kuv fienx nyei gorn. Mbuo buatc cing nyei kuv fienx se yiem Tin-Hungh daaih bun taux baamh mienh. Baulo ninh gorngv, kuv fienx se Tin-Hungh nyei njoux en bun taux zuiz-mienh. Kuv fienx se Tin-Hungh hnangv haaix nor njoux zuiz-mienh. Naaiv kuv fienx dongh naaiv oc, ninh gorngv Tin-Hungh paaiv yie zunh ninh nyei kuv fienx. Baulo zieqv duqv oc, ninh se zoux Yesu Giduc nyei bou. Ninh hiuv duqv Tin-Hungh ginv ninh daaih yaac paaiv ninh daaih douc kuv fienx. Maiv haih, ninh gorngv maiv maaih haaix nyungc gong ndongc duqv douc kuv fienx nyei gong jienv. Jangx jienv Baulo zinh ndaangc ninh zoux Faa^li^si Mienh, baamh gen funx dongh maaih mengh hoc jiex nyei mienh. Mv baac ninh gorngv m'deix mengh hoc naaic funx benx ngongh nyei nqaiv, weic zuqc ninh hiuv duqv Tin-Hungh. Benx mv maaih jaax-zinh nyei orqc. Ninh gorngv taux funx dongh ninh mbuo guangc nyei ga'naaiv weic zuqc ninh duqv zoux Tin-Hungh nyei gong. Ninh gorngv ninh zoux Tin-Hungh nyei bou, duqv paaiv ninh douc kuv fienx. Kungx kuv fienx haih njoux zuiz-mienh. Weic zuqc haaix nyungc douc kuv fienx nyei gong naaic jaaix jiex nyei gong? Mbuo maaih qangx mbuox mienh taux kuv fienx naaic jaaix jiex weic zuqc kungx kuv fienx haih njoux zuiz-mienh, bun mienh haih mingh tin-dorngh nyei fienx. Naaic jaaix jiex nyei fienx. Maiv maaih haaix nyungc gauh jienv jiex naaiv aqv. Weic naaiv yie gorngv se gorngv haih douc yietc nyungc orqc, dongh naaiv aqv. Mbuox mienh hnangv nor haih mingh tin-dorngh, hnangv nor sienx kaux Tin-Hungh. Maaih ziex diuc jauv mbuo muangx longx nor, maaih ziex diuc jauv bun mienh mingh deic nyuoqc. Maaih ziex diuc jauv bun mienh mingh deic nyuoqc. Kungx maaih nduqc diuc jauv bun mienh mingh tin-dorngh. Naaiv jienv gorqv weic naaiv douc kuv fienx mienh. Yo^han Sou 14 zaang da'6 yiemc, Yesu gorngv orqc, Yie se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie, maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Yesu gorngv mengh nyei orqc, maaih ziex diuh jauv bun mienh mingh deic nyuoqc, maaih nduqc diuh jauv bun mienh mingh tin-dorngh. Gong-Zoh Sou da'4 zaang 12 yiemc mengh nyei gorngv, cuotv liuz Yesu, maiv maaih haaix dauh haih bun mienh duqv njoux, weic zuqc yiem lungh ndiev maanc mienh mbu'ndongx Tin-Hungh maiv ceix ganh norm mbuox bun mbuo oix zuqc kaux duqv njoux. Gong-Zoh Sou da'4 zaang 12 yiemc, cuotv liuz Yesu, maiv maaih ganh diuh jauv. Cuotv liuz Yesu wuov norm mbuox, maiv maaih ganh norm mbuox. Weic naaiv kuv fienx ndongc naaiv jienv. Mienh waac faan gorngv zunh. Mienh waac gorngv, Baulo ninh gorngv Tin-Hungh paaiv ninh zunh nor. Mv baac naaic mv zeiz eix leiz hnangv nor. Mbuo mienh nyei waac zunh caux douc naaic mv fih hnangv. Zunh mbuo hiuv duqv nyei orqc, zunh nor zuqc deix mv zuqc deix duqv nyei. Hnangv mienh mangc mv faaux mueic meih goiv zunh taux meih mengh dauh orqc. Zunh zuqc deix, maaih deix gorngv zien nyei, maaih deix mv zien, goiv zunh taux meih nyei jauv, zunh taux meih nyei maengc. Zunh naaic dongh nyungc. Meih zunh kuv fienx hnangv nor, zunh zuqc deix mv zuqc deix zunh, weic zuqc ih jaax hnoi maaih mienh camv nyei ninh mbuo hnangv nor zunh. Zunh zuqc deix mv zuqc deix goiv zunh duqv bung ndau oc. Ging-Sou mv gorngv bung ndau, mv baac ninh mbuo ganh gorngv bung ndau. Ging-Sou mv zeiz hnangv nor porv, ninh mbuo hnangv nor porv. Nyungc naaic zunh dongh naaic aqv. Mv baac douc wuov joux waac naaic oc, douc naaic, Tin-Hungh paaiv ninh mbuo hnangv nor zoux, ninh mbuo hnangv nor zoux. Tin-Hungh heuc ninh mbuo hnangv nor gorngv, ninh mbuo hnangv nor gorngv. Ging-Sou naaic mengh nyei gorngv taux douc oc. Yietc mouh se yiem loz-ngaengc waac douc waac mienh, Tin-Hungh hnangv nor gorngv, ninh mbuo hnangv nor zoux. Yiem naaiv siang-ngaengc waac gong-zoh oc, Tin-Hungh heuc ninh mbuo hnangv nor gorngv, ninh mbuo hnangv nor gorngv. Naaic benx douc nyei. Mbuo buatc taux zunh caux douc naaic mv fih hnangv. Douc se gorngv yietc mouh yietc setv Tin-Hungh paaiv ninh mbuo gorngv nyei. Weic naaiv se gorngv meih douc Tin-Hungh nyei waac nor, meih gorngv yietc mouh yietc setv tov Tin-Hungh oix meih gorngv nyei. Mv gunv gorngv mienh a'hneiv zipv maiv a'hneiv zipv naaic mv zeiz meih nyei gong. Meih nyei gong naaic meih douc yietc mouh yietc setv dongh Tin-Hungh oix meih douc nyei. Weic naaiv mbuo buatc taux kuv fienx nyei gorn oc, se yiem Tin-Hungh daaih. Da'yietv jiex nyungc mbuo buatc taux Lomaa Sou da'1 zaang da'1 yiemc. Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux mbuo douc nyei kuv fienx naaic, kuv fienx naaic maaih gorn-ndoqv nyei kuv fienx. Maaih gorn-ndoqv nyei kuv fienx se yiem wuov Lomaa Sou da'1 zaang da'2 yiemc. Ninh gorngv, naaiv kuv fienx, naaiv kuv fienx zinh ndaangc Tin-Hungh laengz liuz aqv, yaac longc ninh nyei zuangx douc waac mienh fiev jienv wuov Ging-Sou. Ninh gorngv Tin-Hungh laengz jienv bun ninh nyei ndoqc Dorn daaih njoux. Mbuo jangx duqv nyei saah? Maaih gorn-ndoqv nyei oc. Yesu doz benx dauh baamh mienh naaic, daauv doix mienh, Aa^ndam caux Haawaa zoux liuz zuiz, zuiz bieqc baamh gen, Tin-Hungh oix zuqc dingc zuiz. Dongh dangh Tin-Hungh yaac korv-lienh mv deix zuiz-mienh. Tin-Hungh laengz jienv gorngv, yie oix bun nyei ndoqc Dorn doz benx dauh baamh mienh daaih njoux meih mbuo. Naaiv mbuo buatc taux naaic hnangv nor, maaih gorn-ndoqv wuonv nyei kuv fienx hnangv nor, yiem loz-ngaengc waac douc waac mienh douc fih hnangv nyei gorngv taux Tin-Hungh laengz nyei waac. Se gorngv mbuo lengc jeiv mbuo doqc taux I^saa^yaa Sou oc, Yesu oix zuqc daaih. Yesu oix zuqc daic bun mbuo duqv ziangh. Yesu oix zuqc mun bun mbuo duqv longx. Ninh hnangv ba'gi yungh nor, oix zuqc mingh daix daic weic bun mbuo duqv ziangh. Porv jienv mengh gorngv mbuo zorqv daaih benx nzung. Yiem loz-ngaengc waac douc waac mienh, mouz laanh mienh gorngv taux Yesu doz benx dauh baamh mienh. Yiem loz-ngaengc waac nyei mienh oix zuqc mangc mingh wuov ndaangc dongh Tin-Hungh laengz nyei waac haih duqv njoux naaic hnangv nor. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc mangc domh fangx. Naaiv hnangv nor, yiem loz-ngaengc waac Tin-Hungh laengz jienv gorngv oix bun ninh Dorn daaih njoux. Mv baac ninh Dorn mv gaengh daaih oc. Yiem loz-ngaengc waac nyei mienh oix zuqc mangc taux Yesu daaih njoux, duqv njoux. Ninh mbuo duqv njoux nor, ninh mbuo sienx kaux Yesu naaic, ninh mbuo mangc taux Yesu oix daaih nyei, mangc taux ziepc nzaangc jaax, ninh mbuo ziouc duqv njoux. Ninh mbuo sienx Tin-Hungh laengz nyei waac, sienx Yesu oix daaih zoux nyei gong, ninh mbuo duqv njoux. Yiem loz-ngaengc waac mienh hnangv nor, ninh mbuo zuqc sienx. Yesu zoux gong yiem ziepc nzaangc jaax liuz ninh njoux ninh mbuo oc. Mv baac mbuo ih jaax mienh, mbuo ih zanc oc, mbuo zuqc mangc nzuonx. Mangc nzuonx sienx Yesu daaih zoux ziangx nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Ninh gorngv ninh zoux ziangx mi'aqv. Mbuo sienx Yesu zoux ziangx nyei gong, mbuo duqv njoux. Yietc zungv oc, mv gunv loz-ngaengc waac, siang-ngaengc waac, oix zuqc mangc ziepc nzaangc jaax. Loz-ngaengc waac mienh mangc mingh wuov ndaangc taux ziepc nzaangc jaax. Yiem naaiv i gitv lungh ndiev mienh mbuo mangc nzuonx ziepc nzaangc jaax. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc buatc taux naaic kuv fienx naaic hnangv nor aqv. Naaic jienv ndongc naaic jienv bun mbuo mangc taux mbuo sienx nyungc kuv fienx nor, maaih gorn-ndoqv nyei kuv fienx. Da'faam nyungc oc, kuv fienx se gorngv taux Yesu. Mienh gorngv, ninh mbuo gorngv taux kuv fienx, kuv fienx, kuv fienx naaic haaix nyungc oc? Kuv fienx oix zuqc gorngv taux Yesu. Lomaa Sou da'1 zaang da'3 yiemc gorngv, kuv fienx gorngv ninh nyei Dorn, mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc, cuotv seix daaih benx dauh baamh mienh, zoux Ndaawitv nyei zeiv-fun. Naaiv kuv fienx oc. Kuv fienx se gorngv taux Tin-Hungh singx Dorn, mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc, doz benx dauh baamh mienh, naaic kuv fienx aqv. Kuv fienx se doz Tin-Hungh nyei singx Dorn, dongh maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem Giduc nyei sin nzoih nzengc. Ko^lo^si Sou da'2 zaang da'9 yiemc. Hnangv Baulo gorngv yiem Fi^lipv^poi Sou da'2 zaang da'6 yiemc taux da'7 yiemc gorngv, Giduc m'daaih maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx, ninh caux Tin-Hungh fih hnangv nyei. Mv baac ninh nor, ninh maiv nzaeng zoux fih hnangv, daaux nzuonx ninh maaih nyei nyungc-nyungc siev jienv guangc nzengc, zipv nouh nyei fiem-fingx, cuotv seix benx dauh baamh mienh. Kuv fienx se gorngv taux Yesu. Naaiv mbuo buatc taux nqaengc nyei. Kuv fienx se gorngv taux Yesu weic haaix nyungc Yesu doz benx dauh baamh mienh. Mbuo mv haih sienx Yesu, se gorngv mbuo mv hiuv duqv Yesu zoux haaix nyungc benx baamh mienh. Yesu zoux haaix nyungc njiec daaih njoux, ninh hnangv haaix nor njoux, ninh hnangv nor zuqc daic bun mbuo haih duqv ziangh jienv, ninh oix zuqc cuotv seix daaih benx dauh baamh mienh weic bun mbuo haih duqv siang-yungz jiex daaih. Mbuo buatc taux hnangv nor, ninh zuqc benx baamh mienh weic haih daic bun mbuo duqv ziangh. Naaiv gengh mbuoqc horngh nyei oc. Yesu oix zuqc benx dauh baamh mienh bun mbuo haih benx siang-yungz jiex daaih. Yesu oix zuqc daic bun mbuo haih duqv ziangh. Ninh yietc zuqc mun bun mbuo duqv longx. Kungx doh mienh orqc haih njoux zuiz-mienh. Kungx buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh. Doh mienh maaih baamh mienh nyei sin orqc. Doh mienh cing-nzengc se daaih haih njoux zuiz-mienh. Maaih baamh mienh nyei sin se daaih haih daic weic zuiz-mienh. Yesu buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh nyei sin. Kuv fienx se gorngv taux Yesu. Da'feix nyungc orqc, kuv fienx se Yesu zoux nyei gong. Mbuo gorngv taux kuv fienx naaic Yesu zoux nyei gong. Lomaa Sou da'1 zaang da'4 yiemc gorngv, cing-nzengc nyei Singx Lingh yaac bun cing ninh zoux Tin-Hungh nyei Dorn, weic zuqc ninh daic mingh, Tin-Hungh longc domh qaqv bun ninh nangh daaih. Kuv fienx orqc, Yesu doz benx dauh baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi nangh daaih. Kuv fienx se gorngv taux Yesu zoux nyei gong orqc. Mbuo buatc taux Yesu Giduc daic mingh, Tin-Hungh longc domh qaqv bun ninh nangh daaih. Kuv fienx se Yesu zoux nyei gong. Ninh daic liuz aengx nangh daaih. Yiem Yo^han Sou 11 zaang 25 mingh taux 26, da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang. Se gorngv Yesu daic liuz nangh daaih orqc, mbuo sienx naaic maiv lamh longc. Weic zuqc hnangv nor, mbuo sienx Yesu mienh mbuo daic liuz nqa'haav hingv mbuo aengx duqv nangh daaih. Naaic mbuo gengh maaih lamh hnamv naaic dongh naaic aqv. Yesu daaih zuoqc mbuo, ninh longc ninh nyei nziaamv maaiz mbuo, ninh zuqc daic nyei nziaamv liouc cuotv daaih, weic ninh bun mbuo caux Zaangc Diex haih horpc hnyouv. Weic sienx kaux Yesu ziouc haih maaih baengh orn. Kungx buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh haih njoux mbuo. Kungx buangv nzengc doz dunh yunh nyei haih njoux zuiz-mienh. Kungx baamh mienh haih daic weic mbuo. Yesu doz benx dauh baamh mienh, mv daan gorngv buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh. Yesu daic yietc nzunc dorngx yietc liuz orqc. Ging-Sou ninh gorngv orqc, zinh ndaangc hnyangx-hnyangx oix zuqc longc saeng-kuv ziec. Yesu ba'gi yungh dorn orqc, daic yietc nzunc dorngx yietc liuz. Hipv^lu Sou da'7 zaang 27 yiemc, Hipv^lu Sou da'9 zaang 26 yiemc, Hipv^lu Sou da'10 zaang da'10 yiemc taux 14 yiemc, Lomaa Sou da'6 zaang da'10 yiemc. Mengh nyei gorngv taux mbuo, Yesu daic yietc nzunc dorngx yietc liuz. Hnangv Hipv^lu Sou da'9 zaang 27 yiemc gorngv nor, maiv maaih nziaamv liouc cuotv nor, Tin-Hungh yaac maiv haih guangc mbuo nyei zuiz. Maaih eix leiz yiem Hipv^lu Sou nor, Yesu Tin-Hungh daic nzunc dorngx yietc liuz naaic, mbuo mv zuqc longc saeng-kuv ziec mingh douc aqv. Yesu zoux ziangx gong mi'aqv. Naaiv mbuo buatc taux gengh jienv nyei bun mbuo mangc taux kuv fienx se Yesu zoux nyei gong da'hmz nyungc orqc. Kuv fienx nyei qaqv mbuo buatc taux Lomaa Sou da'1 zaang da'5 yiemc gorngv, Tin-Hungh longc ninh nyei, ninh ceix en bun yie mbuo zoux gong-zoh, weic ninh nyei mengh dorh maanc fingx mienh sienx yaac muangx ninh nyei waac. Mbuo muangx lorqc, weic ninh nyei mengh, weic Yesu nyei mengh dorh maanc fingx mienh sienx yaac muangx ninh nyei waac. Yie loc gorngv mbuox mbuo sienx Yesu mienh orqc, mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo sienx kaux muangx waac nyei mienh. Mbuo duqv njoux weic Tin-Hungh nyei mbuox, Tin-Hungh nyei qaqv. Mbuo daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox nor, weic ninh nyei mengh, ninh nyei qaqv, ninh nyei hatc maaz. Weic ninh nyei mengh orqc, maanc fingx mienh haih sienx. Mv daan gorngv sienx hnangv, muangx waac. Sienx Yesu mienh mv zeiz gorngv goiv sienx taux nyei. Mienv yaac sienx taux Tin-Hungh nyei, sin zinx jienv yiem lorqc, Ging-Sou ninh gorngv orqc. Mv baac mbuo zien sienx Yesu mienh aah, mbuo zuqc sienx yaac muangx ninh nyei waac. Yiem Lomaa Sou da'1 zaang 16 yiemc, Baulo se daaih gorngv orqc, yie zungv maiv nyaiv kuv fienx, weic zuqc naaiv kuv fienx se Tin-Hungh nyei domh qaqv. Kuv fienx naaic mbuo buatc taux domh qaqv se gorngv orqc, Tin-Hungh yienc meih nyei maengc. Se gorngv meih gengh zien sienx Yesu nyei mienh aah, meih oix zuqc maaih goiv yienc nyei maengc. Meih mv haih sienx liuz Yesu daaih dongh wuov laanh mienh, weic zuqc kuv fienx nyei qaqv yienc meih nyei maengc. Naaiv mbuo buatc da'cing nyei orqc. Baulo ganh nyei maengc zoux nyungc zeiv, zinh ndaangc lorz sou daaih mingh zorqv sienx Yesu mienh wuonx loh, hoic sienx Yesu mienh daic. Mienh zong sienx Yesu mienh, ninh tengx mienh bouh jienv lui mangc mienh zong. Mv baac mbuo buatc orqc, ih zanc hiuv duqv gorngv ninh mv nyaiv kuv fienx, weic zuqc kuv fienx orqc se Tin-Hungh nyei domh qaqv haih njoux yietc zungv sienx nyei mienh. Njoux dongh yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Njoux Yiutai Mienh ndaangc nqa'haav taux fingx-fingx Janx. Mbuo nyei fingx naaic mbuo heuc mienh nor, mv baac mbuo mv zeiz mienh orqc. Yiutai Mienh benx gorn dongh Tin-Hungh ginv wuov fingx. Cuotv liuz Yiutai Mienh yietc zungv benx Janx nzengc, mbuo se benx yietc fingx hnangv nor. Kuv fienx nyei qaqv haih njoux. Yesu haih njoux yietc zungv sienx nyei mienh. Baulo zoux gong-zoh douc kuv fienx bun mienh haih sienx kuv fienx wuov dauh Yesu, yaac muangx Yesu nyei waac. Naaiv nor mbuo mv zeiz gorngv douc kuv fienx nyei. Yesu gorngv mingh gormx lungh ndiev mbuox mienh zoux yie sai-gorx yaac njaaux ninh mbuo ei nzengc yie nyei eix. Sienx Yesu mienh nor, mbuo nyei maengc oix zuqc zoux zuiz zoqc jienv njiec, zoqc jienv njiec, ei Tin-Hungh camv faaux, ei Tin-Hungh camv faaux, ei nzengc Tin-Hungh nyei waac. Zien sienx Yesu mienh, mbuo muangx lorqc, zien sienx Yesu mienh, zien sienx Yesu nyei mienh oix zuqc benx muangx waac nyei mienh. Ging-Sou naaiv mengh gorqv, se gorngv mbuo mv muangx Tin-Hungh waac nyei mienh orqc, mbuo gorngv, Ziouv aah, Ziouv aah, maaih hnoi Yesu gorngv, Leih nqoi yie, mv hiuv duqv mbuo. Weic zuqc Yesu ganh gorngv yiem Matv^taai Sou da'7 zaang 21 yiemc, Yesu gorngv orqc, Heuc jienv yie, Ziouv aah, Ziouv aah, wuov deix mienh, maiv zeiz dauh dauh haih duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Ninh mbuo gorngv, Ziouv aah, Ziouv aah, ninh mbuo heuc Yesu zoux Ziouv nyei. Kungx dongh ei yie nyei tin-dorngh Diex nyei eix zoux wuov deix duqv bieqc hnangv. Maaih haaix nyungc ndongc naaiv nqaengc orqc? Mv maaih haaix nyungc aqv. Yesu ganh gorngv orqc, heuc jienv Yesu zoux Ziouv, zoux Ziouv deix naaic mv zeiz laanh laanh mienh duqv bieqc. Maaih eix leiz gorngv maaih ziex dauh gorngv ninh mbuo sienx Yesu mienh, ninh mv duqv bieqc tin-dorngh guoqv weic zuqc ninh mv ei jienv Tin-Hungh nyei eix zoux yiem ninh mbuo nyei maengc. Kungx ei jienv Tin-Hungh nyei eix zoux deix duqv bieqc hnangv. Maaih eix leiz gorngv se gorngv meih sienx Tin-Hungh mienh, meih benx muangx waac nyei mienh. Weic zuqc kuv fienx nyei qaqv hnangv nor, dorh Tin-Hungh nyei mengh mingh mbuox maanc fingx mienh sienx Tin-Hungh yaac muangx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo mv haih mbuox mienh gorngv, Orv, meih sienx Yesu, gan jienv gorngv liuz mv deix waac liuz meih sienx Yesu mi'aqv. Naaic mv zeiz sienx Yesu orqc. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv, se gorngv mbuo zaah Ging-Sou mienh, mouz laanh mienh sienx Yesu mienh, yiem naaiv Ging-Sou naaiv, haaix laanh mienh sienx Yesu goiv yienc nyei maengc, mbuo buatc orqc. Zinh ndaangc pienx nyaanh nyei mienh orqc, goiv yienc nzengc. Zinh ndaangc hienx mienh nyei mienh goiv yienc nzengc. Zinh ndaangc longc ziex dauh nqox mienh goiv yienc nzengc. Ninh mbuo laangz mienh zieqv duqv nzengc, hnangv Saa^maa^lie Janx-muangz, hnangv mbuo buatc Nzaakietv siou nzou nyei mienh. Maaih ziex laanh nyei naaiv orqc, maaih ziex laanh Ging-Sou hnangv ziepc nzaangc jaax daaih janx-zaqc nor, goiv yienc nyei maengc. Tov meih jangx taux yie, zieqv duqv Tin-Hungh, zieqv duqv ganh zoux zuiz-mienh, nyiemc ganh nyei zuiz, guangc ganh zoux nyei zuiz. Naaiv mbuo buatc taux mengh nyei. Mv daan nyei hnangv Lomaa Sou da'10 zaang da'9 yiemc ninh gorngv, Se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux. Longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx. Nzuih nyiemc naaiv mienh gorngv orqc, mbuo haiz nyei. Hnyouv sienx naaiv ei, hnyouv sienx naaiv ei orqc. Weic naaiv orqc, kuv fienx nyei domh qaqv naaiv hnangv nor. Se gorngv Tin-Hungh gengh zoux gong yiem meih nyei maengc, meih benx goiv yienc nyei maengc. Weic naaiv, Da'yietv Yo^han Sou ninh gorngv, se gorngv meih baamz jienv zuiz mingh, meih nyei Die se mienv nyei hungh. Weic zuqc haaix dauh baamz jienv zuiz mingh naaic, ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh daaih daic orqc, Yesu daaih daic weic mbuo nyei zuiz. Naaiv gengh jienv gorx yiem mbuo nyei maengc orqc. Tin-Hungh njoux maanc fingx orqc. Mbuo buatc taux yiem Lomaa Sou da'1 zaang 14 mingh taux 15 yiemc gorngv, maiv gunv haaix nyungc mienh, yiem mungv fai yiem lomc fai, dongh doqc sou jiex fai mv doqc sou jiex, yie ndongc haaix zungv oix qiemx zuqc tengx. Weic naaiv yie za'gengh oix zunh kuv fienx bun meih mbuo Lomaa Zingh Mienh. Mbuo buatc taux kuv fienx nyei qaqv, domh qaqv orqc, yiem Tin-Hungh daaih. Mv daan hnangv, kuv fienx haih njoux fingx-fingx mienh. Mv gunv mbuo dongh haaix nyungc mienh, dongh haaix setv mienh, dongh haaix nzangc mienh baac, meih maaih qiex, meih maaih qangx haih hiuv duqv Tin-Hungh. Maaih qangx haih goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Tin-Hungh haih cuotv liuz Tin-Hungh ganh koi meih nyei m'zing orqc. Mbuo mv haih sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo zuqc bangc kaux Tin-Hungh koi nqoi mbuo nyei m'zing, ken mbuo nyei hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Mbuo buatc taux kuv fienx nyei qaqv mv daan hnangv orqc. Da'luoqc nyungc orqc, kuv fienx jaiv nqoi zuiz-limc. Kuv fienx jaiv nqoi zuiz nyei limc yiem mbuo nyei maengc. Lomaa Sou da'1 zaang da'6 yiemc taux da'7 yiemc gorngv, Liemh meih mbuo Lomaa Zingh nyei mienh, Tin-Hungh yaac heuc daaih benx Yesu Giduc nyei mienh mi'aqv. Yie ziouc fiev fienx bun meih mbuo yiem Lomaa Zingh nyei zuangx mienh, dongh Tin-Hungh hnamv yaac heuc meih mbuo daaih ninh ganh nyei mienh wuov deix. Mv yiemc Ging-Sou naaiv, zorqv mbuo mangc muonc nor, heuc, heuc, heuc mbuo. Yiem meih mbuo Lomaa Zingh dongh Tin-Hungh heuc daaih. Mbuo mv zeiz gorngv mbuo ganh mingh sienx Yesu nyei, mv maaih haaix dauh ganh haih mingh sienx Yesu, mv maaih haaix dauh gorngv yie guangc. Mbuo haih mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv nyei orqc. Cuotv liuz Tin-Hungh heuc ninh mbuo daaih naaic, ninh mbuo mv haih sienx kaux Tin-Hungh. Cuotv liuz Tin-Hungh ken ninh mbuo naaic, zuiz-mienh naaic mbuo daic yiem mbuo nyei zuiz. Mbuo mv maaih qaqv, mbuo mv maaih hatc maaz haih mingh sienx Tin-Hungh. Cuotv liuz Tin-Hungh koi nqoi mbuo nyei hnyouv daaih, koi nqoi mbuo nyei m'zing daaih, ken mbuo nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Ninh gorngv jienv mengh nyei, heuc daaih benx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo daaih sienx kaux Tin-Hungh mienh, Tin-Hungh heuc mbuo daaih. Yie ziouc fiev fienx bun meih mbuo yiem Lomaa Zingh, dongh Tin-Hungh hnamv yaac heuc mbuo. Tin-Hungh hnamv mbuo, dongh mbuo zoux zuiz-mienh ziangh hoc, ninh heuc mbuo nzuonx daaih sienx kaux ninh. Heuc mbuo nzuonx daaih sienx kaux ninh wuov deix orqc. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh caux mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc ceix en ceix baengh orn bun mbuo. Mbuo haih maaih duqv Tin-Hungh nyei en nyei mienh se haih duqv baengh orn. Duqv zipv en nyei mienh cingx daaih duqv zipv baengh orn. Weic naaiv oc, kuv fienx jaiv nqoi zuiz-limc. Zinh ndaangc mbuo zuqc zuiz nyei limc ndoh jienv mbuo, zuiz ndoh jienv mbuo oc, mienv nyei hungh ndoh jienv mbuo, liuz nor mbuo mv maaih baengh orn. Mv daan gorngv mbuo mv duqv zipv Tin-Hungh en hnangv, mbuo mv maaih baengh orn. Mv baac dongh Tin-Hungh heuc mbuo, koi nqoi mbuo nyei m'zing daaih, mbuo duqv zipv ninh nyei en, duqv zipv ninh njoux en, mbuo sienx Yesu wuov zanc, mbuo ziouc maaih baengh orn. Naaiv kuv fienx oc, zoux nyei gong jaiv nqoi zuiz nyei limc. Liuz nor mbuo mv zuqc zoux zuiz nyei nouh. Tin-Hungh heuc mienh daaih benx Giduc nyei mienh. Tin-Hungh heuc mbuo oc, yiem hmuangx cuotv njang. Lengc jeiv mbuo Iu-Mienh oc, heuc yiem mienv oc cuotv daaih sienx kaux Tin-Hungh. Mienv nyei nouh oc, yiem mienv nyei nouh cuotv daaih benx Tin-Hungh nyei bou. Mbuo buatc taux kuv fienx bungx nqoi mbuo nyei naaiv eix leiz hnangv nor nyei. Yiem zuiz cuotv daaih zoux cing-nzengc. Kuv fienx aah, bungx nqoi mbuo, jaiv nqoi, ndoh jienv mbuo nyei zuiz nyei limc, bun mbuo zoux Ziouv nyei bou, mv zuqc zoux zuiz nyei nouh. Naaiv kuv fienx zoux nyei gong oc. Duqv njoux nyei mienh se Tin-Hungh ganh heuc daaih benx ninh nyei mienh. Tin-Hungh heuc mbuo nyei hnyouv oc, mbuo buatc taux yiem gu'nyuoz hnyouv Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo hnyouv naaic, maaih norm ziangh hoc oc, mbuo nzuonx daaih sienx kaux ninh. Mv zeiz nor meih gorngv mbuox mienh ndongc haaix baac, ninh mbuo haiz kuv fienx mbu'ziex nzunc baac, ninh mbuo oix muangx nyei, ninh mbuo zipv nyei, mv baac ninh mbuo mv zien sienx. Cuotv liuz Tin-Hungh ganh koi ninh mbuo hnyouv, heuc ninh mbuo nzuonx daaih sienx. Weic naaiv mbuo buatc nyei maaih ziex laanh mienh zinh ndaangc ninh mbuo zuotc jienv deix waac gorngv, ziangh biauv mienh gorngv liuz deix waac, ih zanc ninh mbuo leih go Ziouv. Naaic haih hnangv nor oc. Se gorngv meih gengh zien sienx Tin-Hungh mienh, meih mv haih ndortv njoux en. Mv baac meih haih leih go Tin-Hungh weic zuqc meih mv gengh zien sienx jiez gorn oc. Naaic hnangv nor. Ging-Sou naaic mengh nyei, se gorngv meih gengh duqv njoux nyei mienh oc, mbuo buatc taux meih mv haih leih go Tin-Hungh. Weic zuqc mv gunv meih buangh zuqc haaix nyungc sic baac meih nitv jienv Tin-Hungh mingh. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor nyei. Ging-Sou nor mbuo buatc mangc Yopv nyei maengc mbuo hiuv duqv mi'aqv. Se gorngv Tin-Hungh heuc meih mbuo daaih benx Giduc nyei mienh, meih maiv haih ngaengc mv jienv. Se gorngv Tin-Hungh gengh ken mbuo nzuonx daaih, koi mbuo m'zing nqoi daaih naaic, mbuo ngaengc mv jienv. Se gorngv Tin-Hungh mv heuc nor, maiv maaih mienh haih sienx. Ging-Sou ninh gorngv, Yo^han Sou 6 zaang 44 yiemc, cuotv liuz Zaangc Diex ken, mv maaih haaix dauh haih sienx. Weic naaiv mbuo buatc taux kungx weic Tin-Hungh nyei hnamv, ninh heuc mbuo benx ninh ganh nyei mienh. Tin-Hungh heuc, Tin-Hungh ken, Tin-Hungh koi nqoi mbuo nyei m'zing, mbuo nyei hnyouv, bun mbuo haih cing nyei haih nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic hnangv naaiv oc. Mengh nyei bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor, kuv fienx naaic hnangv nor. Hnangv nor oc, ih hnoi mbuo hoqc nyei kuv fienx se haaix nyungc? Lengc jeiv nyei Ging-Sou gorngv taux kuv fienx se haaix nyungc? Ih hnoi mbuo duqv buatc cing nyei kuv fienx nyei gorn se yiem Tin-Hungh daaih. Mbuo yaac buatc gorngv kuv fienx se maaih gorn-ndoqv nyei, yiem loz-ngaengc waac taux ih zanc. Kuv fienx oc, gorngv taux Yesu doz benx dauh baamh mienh. Kuv fienx se gorngv taux Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Kuv fienx se gorngv Yesu yiem ziepc nzaangc jaax daic liuz ninh aengx nangh daaih. Kuv fienx nyei qaqv oc, hnangv haaix nor njoux sienx Yesu nyei mienh oc. Kuv fienx maaih domh qaqv haih njoux yietc zungv sienx ninh nyei mienh. Kuv fienx hnangv haaix nor njoux oc? Haaix nor njoux lungh ndiev mienh? Mbuo zueiz jienv naaiv, mbuo buatc cing zoux zorng-zengx. Kuv fienx hnangv nor njoux mbuo. Weic naaiv Baulo ninh gorngv, yie zungv maiv nyaiv kuv fienx, weic zuqc naaiv kuv fienx se Tin-Hungh nyei domh qaqv haih njoux yietc zungv nyei mienh, njoux Yiutai mienh ndaangc, liuz nqa'haav taux fingx-fingx Janx, mbuo funx yietc fingx caux jienv naaic. Naaiv kuv fienx biux mengh taux Tin-Hungh hnangv haaix nor caux bun mbuo caux ninh horpc hnyouv. Yiem gorn oix zuqc sienx yaac sienx taux setv mueiz. Meih sienx Tin-Hungh mienh mv zeiz gorngv meih sienx liuz mv nzunc duqv mi'aqv. Mbuo mangc longx Ging-Sou, se yiem gorn oix zuqc sienx yaac sienx taux setv mueiz. Sienx taux meih nzuonx seix, sienx taux meih qiex dangx, sienx taux meih nyei lingh wuonh zuqc leih meih nyei sin mingh caux Tin-Hungh yiem. Liuz Yesu daaih da'nyeic nzunc, meih nyei lingh wuonh caux jienv Yesu daaih, aengx meih nyei sin aengx nangh daaih aengx gapv meih nyei lingh wuonh, meih duqv siang-sin se dongh naaic. Naaiv ninh hnangv nor oix zuqc sienx taux setv mueiz. Hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv nor, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh ziouc caux Tin-Hungh horpc hnyouv, wuov dauh duqv ziangh jienv. Ih zanc oc, meih ziangh jienv meih sin, meih daic mingh, meih lingh wuonh duqv ziangh jienv. Meih duqv ziangh jienv nyei mienh oc, Ging-Sou ninh hnangv nor laengz taux Lomaa Sou 1 zaang 16 yiemc taux 17 yiemc. Ih jaax maaih mienh mv hiuv duqv Ging-Sou nyei kuv fienx. Maaih mienh nyaiv kuv fienx, maaih mienh mv oix kuv fienx, maaih mienh mv oix douc kuv fienx, maaih mienh laaic duqv gorngv oc, mienh mv oix muangx zien kuv fienx, ninh mbuo ziouc mv douc kuv fienx. ziouc dongh douc dongh mienh oix muangx nyei. Mv baac kungx Ging-Sou nyei kuv fienx, Yesu doqc benx dauh baamh mienh haih njoux ninh mbuo. Naaiv hnangv nor, weic zuqc cuotv liuz Yesu wuov norm mbuox maiv maaih ganh norm mbuox haih njoux. Weic zuqc cuotv liuz Yesu wuov diuh jauv maiv maaih ganh diuh jauv haih mingh taux tin-dorngh. Hnangv naaic oc, mbuo sienx Yesu mienh mbuo mv horpc zuqc nyaiv kuv fienx. Mingh taux ndaauv mbuo zuqc zunh kuv fienx. Mbuo nyei maengc zanc-zanc douc kuv fienx. Maaih ziangh hoc longc mbuo nyei nzuih douc kuv fienx. Naaiv jien gorngv bun mbuo cuotv liuz naaic maiv maaih ganh diuh jauv mingh taux tin-dorngh. Ih zanc oc, mbuo Iu-Mienh sienx Tin-Hungh daaih lauh aqv. Liuz mbuo buatc oc, sienx Tin-Hungh daaih lauh deix aqv, ziouc jiez gorn mv jorm hnyouv taux kuv fienx, mv jorm hnyouv Yesu, mv maaih hnyouv zipv kuv fienx, mv maaih hnyouv ei kuv fienx, mv maaih hnyouv douc kuv fienx. Ih zanc maaih deix tuix bouc, maaih wuon-baengc cuotv daaih bun nqaengc nyei buatc mienh tuix bouc. Maaih deix mienh daaih tuix bouc aqv, mv baac wuon-baengc bun ninh mbuo buatc nqaengc nyei, bun mbuo buatc nqaengc nyei gorngv taux gorngv ninh mbuo tuix bouc. Mv zeiz gorngv wuon-baengc zoux bun ninh mbuo tuix bouc, ninh mbuo tuix bouc, wuon-baengc bun ninh mbuo buatc nqaengc nyei. Wuon-baengc cuotv daaih camv nyei, ninh mbuo hnyouv ngaengc nyei mienh mbuo buatc duqv cing, ninh mbuo mv oix mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, mv oix lorz Tin-Hungh. Mbuo buatc mienh mv hnamv Ziouv hnangv daauh dangh nor hnamv. Ninh mbuo leih go Ziouv hnangv mbuo baaux diuh nzung nor, heuc mbuo zuqc nzuonx daaih hnamv Ziouv hnangv daauh dangh nor hnamv. Daauh dangh mbuo jorm hnyouv nyei, ih zanc mbuo namx hnyouv. Namx hnyouv mbuo leih go Ziouv, mingh guei baamh gen, mingh zunc baamh gen, mingh lorz baamh gen, mingh mauv baamh gen, mbuo buatc camv jienv faaux. Mbuo buatc taux haaix laanh mienh duqv Tin-Hungh paaiv mbuo zoux bou douc kuv fienx nyei mienh. Mouz laanh mienh Tin-Hungh paaiv mbuo oc. Maaih deix yiem naaiv duqv douc, maaih deix mbuo yiem mbuo biauv duqv douc, yiem mbuo zoux gong nyei dorngx duqv douc Tin-Hungh nyei kuv fienx nyei mienh. Mbuo zuqc tengx Yesu goux longx ninh nyei kuv fienx. Duqv goux jiu-baang nyei mienh zuqc tengx Yesu Giduc goux longx ninh nyei jiu-baang. Mv gunv gorngv mienh oix muangx fai mv oix muangx oc, mbuo oix zuqc ei jienv mbuo nyei Ziouv douc, kungx Ziouv ganh nyei waac. Kungx Ziouv ganh nyei waac maaih qaqv zoux gong bun mienh goiv hnyouv nzuonx daaih lorz ninh. Mv dungx nyaiv kuv fienx oc. Baulo gorngv, Yie mv nyaiv kuv fienx. Maaih deix mienh zungv nyaiv, mv daaih gorngv nyaiv kuv fienx, ninh mbuo zungv mv hiuv duqv kuv fienx. Liuz nyaiv mv gorngv taux kuv fienx, ninh mbuo ganh zungv nyaiv mv gorngv mbuox mienh gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei mienh, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei sic. Yaac mv dungx guangc mv douc kuv fienx oc yiem mbuo nyei maengc. Ih jaax hnoi lungh ndiev mbuo buatc waaic jienv mingh, maaih baengc, maaih youh ziex nyungc waaic sic cuotv. Mbuo buatc taux zunc waaic nyei sic camv jienv faaux fih hnangv nyei. Kuv fienx nyei njang oc, kuv fienx nyei njang gauh oix zuqc taux hmuangx nyei dorngx. Naaiv mv zeiz taux ziangh hoc zoux haaix nziaauc nyei. Se gorngv mbuo doqc Ging-Sou mienh, mbuo yiem setv mueiz nyei ziangh hoc, setv mueiz ziangh hoc maaih mienh leih go Ziouv, maaih orqv nyei sic cuotv daaih, maaih waaic nyei sic. Se gorngv mbuo doqc taux Ti^mo^tai Sou mbuo buatc nyei. Hnangv naaic oc, mbuo gauh fatv oix zuqc zoux njang, oix zuqc douc kuv fienx, benx Tin-Hungh nyei waac bun taux dongh ninh mbuo maiv lamh hnamv nyei mienh haih maaih lamh hnamv. Yie gorngv norm waac-fangx bun mbuo oc, mbuo zueiz jienv naaiv mienh mbuo haaix dauh hiuv duqv norm waac-fangx aqv? Yie sienx gorngv, zinh ndaangc oc, daauh torngx Iu-Mienh taux Meiv Guoqv deic-bung daaih. Daauh torngx Iu-Mienh taux Meiv Guoqv deic-bung daaih, ninh mbuo mv hiuv duqv zoux haaix nyungc gong, ninh mbuo mingh wuov ndeic tengx Janx maaic gong. Tengx wuov ndeic maaic gong oc, liuz nor wuov zuqc hnoi ninh mbuo mingh taux tengx Janx gaeqv biouv. Maaih nyungc biouv nor buatc nzueic gorngv nzanc siqv nyei yiem wuov ndeic. Ninh mbuo deic-bung naaic ninh mbuo mv buatc jiex, yiem ninh mbuo deic-bung cuotv seix daaih mv buatc jiex, taux Meiv Guoqv deic-bung daaih buatc mienh gaeqv, ninh mbuo mv hiuv duqv. Mv baac zinh ndaangc ninh mbuo zoux jiex domh mienh nyei mienh, mbuo buatc ninh mbuo nzanc siqv nyei nzueic gorx, zinh ndaangc ninh mbuo duqv gu'nguaaz dorn daaih, ninh mbuo lunh gu'nguaaz muoc daaih nzanc siqv nyei, liouh jienv norm nqou yiem gu'nguaaic, yiem jienv gu'nguaaic ndongx jienv buatc nzueic nyei. Liuz ninh mbuo buatc nyungc biouv hnangv nor nzanc siqv nyei nzueic hnangv nor, ndiux jienv wuov biouv nyei gorn. Ninh mbuo mv hiuv duqv nyungc biouv heuc nyungc, liuz nor daauh doic mienh ninh mbuo heuc naaic benx ngingh-ngouh biouv. Hnangv deix gu'nguaaz nyei muoc ngingh-ngouh nor, ninh mbuo ziouc heuc ngingh-ngouh biouv. Wuov nzunc hnoi nor, ndongc naaic nzueic nyei, ninh mbuo mv buatc jiex nyungc biouv ndongc naaic yaauc, gaeqv jienv mingh, nyanc jienv mingh, ninh mbuo hnyouv gengh haiz kuv gorx mv fungc aqv. Mv nyungc ngingh-ngouh biouv naaiv gengh nyanc haiz kuv weic zuqc mbuo mv duqv nyanc jiex. Mbuo gaeqv jienv mingh mbuo nyanc duqv mingh, gaeqv daaih mbuo maaic duqv nyaanh mbuo yaac nyanc jienv mingh. Sienx kuv fienx, sienx Yesu nyei mienh buatc maaih deix mienh hnangv naaiv nor. Zinh ndaangc taux Meiv Guoqv deic-bung daaih, Orqc, mv buatc jiex orqc, deic-bung, buatc deic-bung longx ziex nyungc, ninh mbuo a'hneiv. Buatc taux haaix taux kuv fienx, ninh mbuo a'hneiv gorx, a'hneiv gorx zipv kuv fienx, gengh a'hneiv gorx maaih ziex buonc ziex buonc nyei sienx Tin-Hungh. Sienx daaih ninh mbuo a'hneiv gorx, zinh ndaangc ei jienv loz-hnoi jauv zoux, mingh buoqc zaangc, mingh gapv zunv zoux leiz, zanc-zanc mingh, mingh ziex nzunc nyei. Yietc hnoi mingh ziex nzunc, ninh mbuo yaac jorm hnyouv zoux hnangv nor. Jiez gorn orqc, ninh mbuo da'hnangv haiz Ging-Ngouh biouv kuv gormx mv fungc aqv. Ninh mbuo haiz sienx Tin-Hungh mienh haiz maaih mueix gorx, haiz Tin-Hungh nyei mueix gengh kuv gorx weic zuqc ninh mbuo duqv seix longx. Ninh mbuo zipv Ziouv nyei kuv fienx, haiz Ziouv nyei mueix naaic gengh hnangv nyanc Ging-Ngouh nor, gengh nyanc mv gaux. Hnoi-hnoi mingh gaeqv jienv, mv gunv ndongc haaix baac yaac duqv nyaanh tengx jienv, yaac duqv nyanc caux jienv. Mbuo maaih deix mingh tengx Janx gaeqv orqc, Ging-Ngouh zinh ndaangc mbuo duqv jiex nyei. Mbuo nyanc mbuo gengh haiz kuv nyei. Yie ganh faix coc yaac mingh jiex nyei. Mv baac mbuo buatc lorqc, ziangh hoc jiex jienv mingh. Ziangh hoc jiex jienv mingh, mbuo jiez gorn nyanc Ging-Ngouh, mbuo mv nangc oix nyanc Ging-Ngouh aqv. Jiex jienv mingh orqc, camv hnyangx deix, lauh deix, mbuo mv oix nyanc Ging-Ngouh weic zuqc haaix nyungc? Taux Meiv Guoqv ziangh hoc mbuo mv gaengh maaih zinh nyaanh, mbuo nyanc Ging-Ngouh benx organic, haiz gaam haiz kuv nyei. Mv baac mbuo jiez gorn maaih zinh nyaanh, mbuo mv nyanc zien Ging-Ngouh organic, mbuo nyanc saah-dorngh Ging-Ngouh ninh mbuo zoux daaih. Mv baac mbuo mv hiuv duqv gorngv naaic Ging-Ngouh huv ninh mbuo dorh saah-dorngh daaih an jienv, liuz bun mbuo an jienv wuov gingx dorh daaih nyanc. Fai ninh mbuo an jienv benx ice cream mbuo dorh daaih nyanc. Mbuo jiez gorn nyanc mv deix maaih jienv saah-dorngh, haiz gauh kuv deix nor, mbuo jiez gorn haiz mv oix nyanc Ging-Ngouh. Lauh lauh seix norm Ging-Ngouh mbuo haiz sui haic, mbuo mv oix nyanc mi'aqv. Maaih deix mienh sienx Yesu mienh hnangv nor, mbuo jiez gorn guangc mv nyanc zien Ging-Ngouh, mv muangx zien kuv fienx. Jiez gorn muangx jaav nyei fienx, muangx jaav nyei Ging-Ngouh, muangx baamh gen nyei ziex nyungc daaih, weic zuqc baamh gen maaih ziex nyungc saah-dorngh daaih nduov mbuo. Gaam nyei, ninh mbuo laaic duqv gaam nyei oc, mv nyanc zien organic mv baac nyanc gaam nyei saah-dorngh daaih nduov mbuo, jaa nyanc mbuo nyei jaa nyaah jaa waaic. Mbuo nyanc camv jienv faaux, jaa hoic mbuo nyei sin. Maaih deix jaa nyanc maaih ziex nyungc baengc weic zuqc deix ga'naaiv gaam hoic mbuo nyei sin, naaiv mv zeiz organic. Nyanc camv jaa hoic mbuo nyei sin, mbuo zungv mv hiuv duqv gorngv hoic mbuo nyei sin. O, mbuo gorngv naaic deix Ging-Ngouh hnangv nor, mbuo nqemh zien Ging-Ngouh sui, mbuo mv oix nyanc zien Ging-Ngouh. Kuv fienx yaac hnangv naaic. Ih zanc maaih deix nqemh sui. Ging-Sou gorngv sienx Yesu mienh oix zuqc guangc zuiz. Sienx Yesu mienh mbuo zuqc hnangv nor ziangh, oix zuqc hnangv nor zoux ei nzengc Ging-Sou. Sienx Yesu mienh aah, mbuo buatc mienh zoux waaic mbuo mv haih zoux. Mbuo zuqc ginv gan cing-nzengc. Mbuo jiez gorn buatc hnangv sui nyei Ging-Ngouh. Mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux hnangv nor naaic mbuo sienx Yesu mienh. Mbuo duqv Tin-Hungh paaiv mbuo douc kuv fienx nyei mienh oix zuqc dorh mienh nzuonx mingh Ging-Ngouh ndeic. Meih mbuo zuqc nzuonx Ging-Ngouh ndeic. Mbuo nyei hmuangv doic oix zuqc nzuonx Ging-Ngouh ndeic. Dorh mbuo nyei fu'jueiv nzuonx Ging-Ngouh ndeic. Bun ninh mbuo jiez gorn yietc nzunc aengx nyanc deix Ging-Ngouh, jiez gorn haiz sui deix, sui deix nyanc douc ninh mbuo guenx zien Ging-Ngouh benx organic, mv an buonc nyei Ging-Ngouh. Nyanc dongh tengx duqv ninh mbuo, mv zeiz nyanc saah-dorngh Ging-Ngouh hnangv dongh wuov ndau mbuo maaiz ice cream an jienv, fai gorngv mbuo maaiz daaih yietc ndongh. Sorng mbuo hiuv duqv mingh Costco maaiz yietc ndongh zanc siqv nyei oc. O, naaiv Ging-Ngouh nor, yietc aav Ging-Ngouh zungv maaih oc. Maaih deix ninh nyei siqv hnangv Ging-Ngouh nor hnangv. Maaih deix Ging-Ngouh huv yiem jienv gu'nguaaic hnangv, cuotv liuz wuov deix naaic yietc zungv benx saah-dorngh nzengc. Bun mbuo nyanc taux naaic hnangv nor. Hnangv yie gorngv nor, oix zuqc dorh mienh nzuonx Ging-Ngouh ndeic, nzuonx mingh nyanc organic Ging-Ngouh, zien dongh mv an buonc nyei biouv. Gunv seix mueiz, Ging-Sou ninh gorngv gunv seix mueiz ziouc hiuv duqv Ziouv se longx haic. Gunv seix mueiz ziouc hiuv duqv Ziouv se longx haic, haih bun meih mbuo jiez gorn aengx seix zien Ging-Ngouh nyei mueiz. Hnangv Singx Nzung Sou 34 zaang da'8 yiemc nor, gunv seix mueiz ziouc hiuv duqv Ziouv se longx haic. Haaix dauh jangx nqaatv, Yesu gorngv oc, haaix dauh jangx nqaatv, haaix dauh hnyouv sie, gunv daaih lorz yungz maengc nyei nyanc hopv yiem Yesu. Naaiv kuv fienx dongh mbuo sienx nyei kuv fienx. Naaiv kuv fienx dongh mbuo douc nyei kuv fienx. Mbuo zuiz-mienh duqv zipv Ziouv paaiv mbuo douc ninh nyei kuv fienx mouz laanh mienh. Mv daaih gorngv yiem naaiv jiu-baang duqv douc, mouz laanh mienh yiem mbuo nyei maengc mbuo duqv douc Tin-Hungh kuv fienx. Mbuo fungc haih nyaiv kuv fienx oc, dongh njoux mbuo nyei kuv fienx, dongh haih njoux mienh nyei kuv fienx. Se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv maaih nyungc ndie haih zorc cancer nyei baengc, mienh maaih jienv cancer, mbuo hiuv duqv ndie mbuo cingx mv mbuox mienh. Mbuo hiuv duqv gorngv maaih nyungc ndie haih zorc zuiz nyei baengc, haih zorc bun mienh ndortv deic nyuoqc nyei baengc. Kuv fienx, Yesu doz benx dauh baamh mienh, daic yiem ziepc nzaangc jaax weic ninh mbuo nyei zuiz. Sienx kaux Yesu zoux nyei gong, sienx Yesu nyei nziaamv nzaaux ninh mbuo benx cing-nzengc daaih. Mbuo maaih zorc zuiz nyei baengc nyei ndie, mbuo fungc haih nyaiv mv mbuox mienh? Mbuo hiuv duqv zuiz nyei baengc nyei ndie se Yesu Giduc, se kuv fienx. Mbuo maiv haih ganh zipv liuz liouh jienv ganh longc hnangv mv mbuox mienh. Kuv fienx naaic mbuo mv haih orqc, mv haih zipv daaih mbuo ganh duqv longc hnangv, mbuo zuqc mbuox mienh. Lungh ndiev mienh camv gorx corc mv gaengh haiz kuv fienx. Tov jiu-baang mienh tengx jienv daux gaux. Yaac tov jiu-baang mienh, mbuo sienx Yesu mienh, oix zuqc longc ziangh hoc mv nyaiv kuv fienx, douc kuv fienx yiem mbuo ganh nyei biauv, douc kuv fienx yiem mbuo zoux nyei gong dorngx, douc kuv fienx dongh yiem mbuo buangh zuqc nyei mienh. Gorngv taux naaiv orqc, tov mbuo daux gaux jienv. Taux hmz hlaax orqc, taux hmz hlaax yie mbuo maaih 11 laanh mienh yiem naaiv orqc. Yiem naaiv 11 laanh caux jienv Janx, douc doz Janx orqc, mingh ganh norm guoqv douc kuv fienx. Maaih deix mienh gorngv, meih zungv haih gorngv ninh mbuo nyei waac orqc, meih haaix nor mingh? Yie mv haih gorngv ninh mbuo waac, mv baac maaih mienh haih faan nyei orqc. Ninh nor maaih mienh haih faan nyei, mv norm deic-bung heuc Costa Rica nor, yie mv mingh jiex. Nor hnangv yie gorngv nor, norm deic-bung naaiv hnangv yie gorngv nor, ninh mbuo kouv haic. Ninh mbuo nyei yiem nyei dorngx gauh kouv deix zinh ndaangc mbuo yiem nyei dorngx. Mv baac ninh mbuo gorngv orqc, mbuo buatc maaih ziex nyungc nyungc mienh biaux bieqc mbuo deic-bung. Ninh mbuo qiemx zuqc da'hnangv zinh ndaangc mienh yiem sunx biaux daaih nor, ninh mbuo qiemx zuqc kuv fienx. Tov mbuo daux gaux orqc, bun yie mbuo mv nyaiv kuv fienx. Yaac tov Tin-Hungh koi nqoi mienh nyei hnyouv daaih bun mbuo haiz kuv fienx. Mv daan gorngv ganh mingh ganh norm guoqv douc kuv fienx, yiem mbuo ganh nyei laangz zong mbuo yaac zuqc douc kuv fienx, yiem mbuo ganh nyei biauv zong mbuo yaac zuqc douc kuv fienx. Douc kuv fienx jiez gorn yiem mbuo ganh nyei biauv zong, liuz mbuo nyei laangz zong, liuz mbuo nyei saengv, mbuo nyei deic-bung, gormx lungh ndiev. Ging-Sou ninh hnangv nor paaiv orqc. Maiv dungx nyaiv kuv fienx. Maiv horpc zuqc nyaiv kuv fienx, weic zuqc mbuo sienx nyei kuv fienx orqc, Ging-Sou nyei kuv fienx, se Tin-Hungh paaiv mbuo, Tin-Hungh nyei kuv fienx yiem Tin-Hungh zoux jiez gorn daaih. Mv daan hnangv, mbuo nyei kuv fienx naaic maaih gorn-ndoqv maaih gorn-buonv. Mbuo nyei kuv fienx naaic gorngv taux mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh. Mbuo nyei kuv fienx naaic gorngv taux mbuo nyei Ziouv zoux nyei gong. Mbuo nyei kuv fienx naaic gorngv taux yietc laanh mienh, Yesu Giduc, doz benx dauh baamh mienh daaih daic weic mbuo. Maaih laanh mienh daic weic meih nor, yie mv hiuv duqv gorngv meih haaix nor hnamv taux, meih haaix nor zoux orqc. Mv baac meih maaih gengh maaih hnyouv gorx mv fungc aqv, fu-sux. Weic naaiv Baulo ninh gorngv orqc, ninh mv nyaiv kuv fienx. Ninh mv nyaiv kuv fienx. Weic naaiv kuv fienx Tin-Hungh nyei domh qaqv haih njoux yietc zungv sienx nyei mienh. Meih mv sienx orqc, ninh mv haiz taux ninh mv haih sienx. Mv baac bun ninh mbuo haiz liuz, bun Tin-Hungh ganh ken ninh mbuo nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh, laengz zingh kuv fienx Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh daaih njoux yie mbuo daaih daic aengx nangh daaih. Ih zanc zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx. Kuv fienx nyei qaqv haih njoux yie mbuo nyei maengc bun cing zorng-zengx gorngv kuv fienx nyei qaqv hnangv haaix nor njoux. Laengz zingh Ging-Sou buangv nzengc zorng-zengx, buangv nzengc zingh ginx, goiv yienc nyei maengc. Zaangc Diex, lungh ndiev naaiv maaih ziex nyungc mienh ganh nyei banh zeic oix hoqc zoux, zoux daaih mv haih zoux mv mingh taux haaix zanc, ninh mbuo mv haih yienc ninh mbuo ganh. Kungx Ziouv nyei waac Ging-Sou maaih qaqv haih yienc ninh mbuo nyei maengc. Maiv maaih haaix laanh mienh maaih hnyouv gengh doqc Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac corc haih baamz jienv zuiz mingh. Maiv maaih haaix laanh mienh baamz jienv zuiz mingh corc maaih hnyouv doqc Ziouv nyei waac. Maaih hnyouv doqc Ziouv nyei waac mienh ninh mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh, weic zuqc Ziouv nyei waac zoux gong yiem ninh mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Ziouv nyei waac Ging-Sou bun taux yie mbuo, bun yie mbuo gengh jorm hnyouv a'hneiv zipv Ziouv nyei kuv fienx, a'hneiv haiz taux Ziouv nyei kuv fienx, a'hneiv nyei doqc Ziouv nyei kuv fienx gormx lungh ndiev. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.